Bishita Colombia ku Wingo! Bishita wingo.com pa reserva bo pasashi. Última llamada para los pasajeros del vuelo Jetlag 0712 con destino a la diversión. Por favor, diríjanse a la puerta de embarque. Ku vuelo ku kapitan tambe bulandi Arminta ku ta Ramiro Brett, ku piloto Vanessa Leer, ku azafata Angie Dirks i ku e gai ku ta traha bou di motor Cedric Tromp. Nos hiba bo awe Toronto, Canada. Toronto, Canada, kapital di provinsia di Ontario, siudat importante di Canada. Na costa di noordwest di lago. Let me wak ahí un poco mas, pa mi wak un poco mas grandi, so esta basta chiquito. Uh, aha, awor sí. Toronto su poblacion ta 2.93 miljoen na aña 2017, so kere kere subi un poco mas. Okay. Um, su area code ta 416, 647 y 437. Tambe distrito East York, um, uh, North York tambe y Old Toronto y Scarborough. Y e un elevation di 76.5 uh, meter ku ta 251 pia. Mm. SLC na augustus 27, 1793. So e tin uh, zeta 230 aña bieu. Um, nan ta usa dollar canades, ku un tiki mas abou si mi hera di dollar americano. I loke bo por weta den pantaya awe ta web bo bai um, riba airportaruba.com asina bo por check e buelonan ku ta bai. Si mi ta hera dos be pa siman, si mi no ta hera. Mi tin ku check esei un djiski, ta tin ku um, dos be back. Y by the way, um, cuán con largo ta dura? The flight? Mi tin ku bai wak un Ahí estaba che, pero mientras tanto, Sí, esta sí. acaba de check dure con aquí. Oh, yes. Ah, mi, mi cita, ah, mi cita klaar acaba, pa avisar uno no estaba Uno queda. estaba queda, No estaba queda de un lugar un tiki más, e viaje aquí más decidí, pa aquí es un lugar un tiki más expensive o algo más high class, paso no estaba Mari, queda. para que nos getting more money in our Sí, pockets. claro. So, sí. Ya, ahora We're bo ta- staying at more. Nos Ah. tin un team completo, ku tur hende tin... Draag bij. Claro, bo- Claro. bo mag, bo por. Sí. Mester por. Mester por. No, nan bunitesa tambe por paga, no? Pero entre otro, ah, no, m'a decidí pa keda entre... Mi tin makis dos awe awe mainta. Nos tin Hilton Toronto que ta un 240 dólar pa um, Anochi. anochi. Ok. Si a continuación boso ta wak e imágenes den pantalla, mane boso por wak. Um, esaki ta conta de pool, e tin breakfast incluido, bar, room service y hay servicio al cliente las 24 horas del día. Queda a 8 minutos caminando del Toronto Eaton Center y Royal Center también queda a 15 minutos caminando y el aeropuerto queda a 28 o 30 minutos en auto, o sea que prácticamente está bastante cerca. A mi ta haya cu e structuranan di e hotelnan aki ta basta moderno, pero no dejando lo clásico. Wak e pool, bo ta bay wak un vista increíble 360 de toda la ciudad de Toronto. Big, bo, bo, bo lo keda akinan? Ta Akinan, wou, meneer. Sí, ta bonito hotel, mi Beautiful. akinan. Ta wou, meneer, tristo. Meneer, bo, bo, bo usted. No, no, mi ta wak. Ta cuatro estrellas, ruman. Mi ta wak mi Four pay- stars. Pabo. mi ta I love it. Mi ta wak mi payslip, sorry. Aha. Ah, pa bo wak si bo por afford. No, but this is a nice stay. Sa this is un Hilton. 240 dollar pa 240 nochi. dollar pa nochi, anto bo tin un Bo ta echt letterlijk in the metropolis. Net. City, city. net net. Luxurious, nice. Super nice. E di dos ku mi a desidí pa kies e ta un poko mas klásiko, esaki ta bira e Fairmont Royal York. I e hotel aki tin un balor di 254 dòler pa anochi. Ku ta bon preis, ta Ku bonito. ta bon preis tambe. Esaki ta esun a kontinuashon ku boso ta mak mei den pantaya. E tambe ta un four star, un kuatro estrella hotel. Wow. No, esaki ainda ta esun promé, no? Sí. Esaki ta ainda ta esun di Hilton. Ya ta bezig ta mostrando nos tour locual tin e hotel. everything that's happening in there. Ya, Not just esaki the tambe rooms. ta konta di gym, bar, room service, restaurant, tiene spa incluido y queda un poco más central de las atracciones. Bo tin CNN Tower, Rogers Center a 10 minutos y Scotiabank Arena a 6 minutos caminando. O sea, está bastante central. Y su edificación y estructura sí está un poco más clásica, por eso estaba igual que a continuación de pantalla. Yeah. Oh, wow. Netjes. Wak e pool. Oh, indoor pool. Wow, nice. I mean, Wow. I, mi te kere hopi di e, e poolnan e banana tambe ta indoor because it's not that warm though, you know? Wak, bo, bo, wak. Beautiful. Okay. Esei bia aki mi a decidí di na no hasi nada chip, ban ban keda den un bon lugar di Sí, si bia. nos a bai te Toronto, ban ban let we do it good. Pero Toronto Yeah. toch tin bon lugar toch outside ku tin Sí, bonito nan lugar tin- tambe. nan Sí, pero mi ta kere Airbnbs tambe. Sí, sowieso bo tini, eh, bo ta bai haye, pero mi ta Affordable. kere dependiendo di e lugar unda nos ta keda, bo por kis pa a saca provecho di dje. Pasobra si bo ta keda outside, bo ta perde hopi tempo den loke ta bira tumando, mi no sa si si ta manera New York, si tin tren o con e ta e e cuestion aki e banda. Ah, pero bo ta perde basta di bo tempo y corda cu no ta Aruba cu bo ta yega basta cerca, basta lihé. E tur cos ta keda mas retirado en realidad. Y si bo ta keda den e ciudad mes, ya bo ta bo ta saca e provecho al maximo di bo biahe y di bo vakantie. Bonito lugar by the way. Bonito, mi ta anda aki, bonita camber. Bonita cama tambe, colchon diki bon. Hombre. Bo ta eh, ta haci un cori, bo ta traha dos baby. Oh, wow. Pa bo luna de miel, no? Si bo ta bay luna de Sí, miel. mane, Raúl, esaki ta un lugar unda Raúl Raúl Ariza por por bay, keda. por bay Claro. Canada. Claro. Raúl, baha mas un poco y bo ta bay Canada. Canada. Vuelo, vuelo ku bo por biaha di djamars djaweps i djasabra ku WestJet i tambe bo por biaha ku Sunwing tambe ku ta djaluna. I vuelonan ta e vuelo di direct e ta sali tres or i e ta yega ocho or i mei bo bisa ku so bo tin sinku ora di sinku ora i mei di di vuelo. Oh yes, en sowieso na Toronto, it's such a dreamy modern metropolis. En nan bo por haci yen actividadnan, bo tin e hop on hop tours, bo tin water activities as well, tambe bo tin day trips cu nan tin, y tambe um, Algo cu the bo no por very no faya. one, eh, the very one that I know for sure I would wanna go, mi ta kere team tambe. Bo no por faya. E guided Niagara Falls trip. Wow. Like who wouldn't want, esey ta manera one of the world's It's like an Sí. epic, epic um, view to see, point of view. Uh, eh, like, that would be an experience. Dus mi te kere nos tur lo ke bai riba esey. Maar kan Sa wak nine den- hours, no? By the way, no? Sí, me acaba de Tour. wak ku dependiendo del precio ta varia, pero bo por haya hasta de 60 a 61 Sí, they dólar have pa different pa trip. pricing. Y by So the di way, Niagara. nan ta djis laga bondo sa tambe ku es, e trip ki pa Niagara Falls sempre ta sell out. Oh. Dus you have to be really quick on Trempan. it. Y nan, nan tin red flags nan ku ta bisando bo mane, hey, this is likely to sell out. Dus si bo ta bai Toronto, wa bo boek koki di biaha, paso e ta sold out Solo, yeah. real, real quick. Real, real, real quick. Un dollar ta 72 cent di Canadian, Canadian dollar. Okay. No, no, sorry. I mean, 72 cent. On the dollar. On the dollar ta un dollar Canadian. So, you know, ta, Okay. So ya, e tiki mas barata so. Bo por tiki mas barata na Canada. Canada, tur hende ku a bai Canada ku a kontami, ku ta un lugar hopi friendly, no tin hende ta, no tin hende hopi eh, hopi friendly, tur hende ta contento, ni no tin hende hopi rabia na na Canada. E ta- A friendly, a friendly Basta country. Big i Ramiro mirando ku anan por papia Frances. Oui. Ku um, desde establecimento di Estado Canades, ingles i frances ta e idiomanan cooficial. I tambe idiomanan mas papia den e pais. I di akuerdo ku censo na 2016, ingles i frances ta idiomanan materno di 56% i 21.4% di e Canadesnan respectivamente. Total di 86.2 di e Canadesnan tin un conocimento di ingles, mientras ku 29.8% tin un conocimento di frances. I tambe, bo tabata sa ku na Canada a wòrdu inventá e Hawaiian pizza? Oh, they came with that crime. Yes. Man, Esaki tabata na Ay, esta bon, man. 1962, un Greek immigrant, Sam Panopoulos, den un restaurant na Ontario. Okay, he came with that one. Put. I tambe, Canada ta hopi konosí pa nan sistema di edukashon. E ta un pais ku ta mas eduká na mundu, ku ongeveer un porsentahe basta haltu di e populashon tin den nan poder un un universitario den nan man. Tremendo. Dus un college degree. Bunch of Sí, highly educated es potencia, Canadians. es potencia en estudio y es potencia también en artistas. Ah, pero no solamente músicos, sino actores. Bo tin nada más y nada menos Ryan Reynolds, es Sí. canadiense. Of course. Bo tin Keanu Reeves, A lot of ah, them. Jim Carrey, bo tin ah, Ryan Gosling, Bo tin Drake. Rachel McAdams. Si no estaba ahí con músico, no, bo tin Drake, bo tin Justin Bieber, bo tin The Weeknd. The Weeknd. O sea, Party Next Door. Aha. Yen di nan. Y tambe Canada ta e di cuater um, hydroelectric power mas grandi na mundo. Wow. Dus tin basta Good to cos know, toch good to por know. bishita. Si, si, si. Y Y tin hopi entrepreneurs living there as Correcto. well. Y by the way, Canada is one of the countries that welcomes immigrants. Come and live over here. Dus um, nan ta mane man habri pa boso bin biba ki banda nan. Dus um, feel free if you wanna you you thinking on living somewhere else, not Si mi here in era Aruba, una- Wow, you la can go to- cantidad de actores canadienses es increíble. No sabía que. Eh, hopi di nan no no ta sa ku nan ta Canadians. Wow, man. Ey, Thought they were muchísimo. Americans, but they're not. The Canadians. Solamente na uh, solamente Quebec so no ta parti Canada si mentira, se no ta frances completo, se no ta parti frances mi sa. So e nan ta otro modena tambe mi sa si mi no ta hera na Quebec. Toronto. So bai bai Quebec tambe, no? So bota mo nunca, bota bonita con Quebec. No, pero e un di e most amazing adventures y water activities manera mi a menciona Matlimpan, Niagara Falls. Ora bo wak e potretnan tin so many different angles cu nan tin. It's just beautiful. Really E ta one nice of the pa wonders weita. of E ta echt un wonder, un di e wondersnan Sí, di e ta e nice world. tambe. So, um, bota Canada cu Merca ta para otro otro banda di otro banda. Straight, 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 straight. Ey, ki banda na mami oh, ma ambiente. Bin ki banda. Ma ambiente dice. Eh, y tambe no olbida cu tin su cumindanan tambe típico comidinha den nan cu bo ta bay. Ki no tin ceviche. Di prome cu nos ta wak aki, tin un poco ta pi, pi meal bacon sandwich. Kiko? Ko? Pi meal. Pi meal. Tambe ta algo crioyo di nan, si mi ta era. Si? Ahí come? Never, No. never. No. La Arturo si busqué la en español aquí que me ah, está até aquí the original um, bacon y Sandwich. Kaiser, ¿qué para vos? Kaiser roll? Kaiser roll. Yes. Eh, no está bom. Ke mas tin di come? Tin hamber, trobe. Um, ketchup chips. Oh, Oh. Jill. Si bo ta lesa bo, bo ta hasi bo kiko ke men, mi no ta lesa bo No, kiko. amigo, kumbay. Mi ta kon lesa. E ta un iconic snack in Toronto. Wow, um, bo, bo. Bo por haya na mayoria lugar awor aki na un local grocery store tambe. Yeah. Anto nan ta nan tin un sound like. Dus na mi aki como mas tin kinana. De Oh, sushi, pizza. Realmente original di, no? Sushi pizza Oh, es lo wow. mejor que hay. Y aquí venden, hay un solo lugar en Aruba que vende el mejor sushi pizza. Después les digo, obviamente. Ok. Si me mandan uno para acá, bueno, unos cuantos sí digo el nombre, si no, no. Ah, pero wacht nou. About a fried Sí. rice patty with fish and soy. Pero esta smaak ah, potente. No sabe bon, si? No, está bon. Nou, ik eat the finger food. Heerlijk, heerlijk. Sushi pizza, is that that's part of Canada? Ah, vos más esa. Wow. E ta amigo fish y soy. Mi sa si nan ku Sushi pizza. Esey tambe ta un di e typical nan Finger Canadian. foods ku nan tin. Di Canada Toronto. Kiko mas nan tin? Dale, Cateruzio. Eh, para ver qué tenemos por aquí a continuación. Um, butter tarts. Tambe ta un dessert. Uh, Ah, try an iconic walnut Base. base dessert tart. Boso gusta walnuts? Mm. Normalmente mi ta come walnuts during the Christmas season. Kinan, e ta, e ta similar na un tert di pruim, si bo wak e bon. Sí, Pero no? djis e ta filled in ku, um, I don't know. Damn. Smoked meat sandwiches. El coqui está. That's too much meat for me though. Sí. Abo gusta, abo un, un, un meat, Anto, e, meat e, lover. e, e ta un laag di pan, no? Bo ta hier Un laag? Sí. Un hopi tin laag. Popular around Toronto. Wa, nan ta, nan ta popular y Culinary landscape. And by the way, this is a newer addition to the Toronto's culinary landscape, just so you guys know. It's, it's new to the to the Así que se llama flavors. rojito, rojito, bien sabroso. Pero ese Sa ta smoke, no? Tambe tin poutine. Poutine! Sí, poutine No tambe ta Putin di Russia. No, no. Poutine tambe ta famoso di Canada. Si. Kon bo ta bisa e palabra ei? Poutine. No, bou di dje, try a sample of. Sample of. It's French, so you should. Quebecois. Quebecois dish. Dish in Toronto. Okay. Some of the best, si, nan. Si, esaki ta algo famoso di nan, no? De poutine. E topico hot french fries, thick rich brown gravy, crumbling soft y tambe creamy cheese tambe on top. E ta bin cu, e ta bin cu vinegar tambe. Okay. Por extra thing. Y E ta parte, e ta parse Dutch, sí. E ta parse Dutch, sí. E ta parse Dutch, meneer. Een beetje patat oorlog. Sa maar dat un is famous niet. di nan si poutine. Mi sa maar tambe hopi. Poutine. Nan tin stand di poutine. Nan tin un negocio di poutine eigenlijk tambe. Bota haya, mas koko tin Ah, sa ke te, Dat último, was it, sí. people. Sí, sí. E comidanan típiconan di Canada. But of course you can get all kind of world foods, Italian, Mexican, tur cosnan tin einan. Dus no Sí. kere ku bo ta bai einan y haña esakinan. So you can have all kind of types of foods in Toronto for sure. Bai ariba airportaruba.com y bo ta wak tur e vuelonan, tambe tur e bo ta bo ta bai den flight schedule y bo ta bai den flight Augustus, August, y tambe bo ta weta tur e flightnan e ribanan unda bo ke bai y destinacionnan tambe ku bo ke bai. Y tin varios lugar. Mi ta kere otro siman nos ta bai Surinam. Ay, no. Sí, mi ta kere otro siman nos ta bai Surinam. No. No, no, no. Yo voy a, vamos pa México. Sí. No, nos a bai México caba. Nos no a bai México. Sí, nos a bai México. Nos a bai México? Sa cu sí. Claro cu no. Si no he, no he hecho lo Airbnb. Nos bai wak, nos bai Sí, wak. hasi rock, paper, paper scissors, paso. Oh, abo ta Kina kies. no, kina no Abo tin ta kies. dictadura. Nos gewoon pone un tómbola, Bueno, nos que él, saca. él elige toda la semana. Pero vamos a, nos podemos otro día, fácil. Nos gewoon, a mi ta pone un, Angie ta pone un, Beck ta Sí. pone un, y nos Yo saca pongo un. tres. Claro.